Veamos los 24 sonidos consonánticos en inglés. Observen que entre barras inclinadas podemos ver el sonido al que se hace referencia. Los del principio son muy parecidos al español. Pen para bolígrafo. Bin para cubo. Two, dos. Dog, perro. Cat, gato. Go, ir. Check, revisar. Jam, mermelada. Four, cuatro. Van, furgoneta. Thing, cosa. This, este. See, ver. Zoo, zoológico. She, ella. Beige, el color beige. Hat, sombrero. Man, hombre. No, no. Sing, cantar. Love, amor. Red, rojo. Yes, sí. Win, ganar. ¿Identificaron esos que no tenemos en español, que son los que se representan con un símbolo diferente a la letra? Si no lo hicieron, vuelvan a ver el video hasta que lo logren identificar y traten de repetir cada palabra después de mí, pausando el video, tocando la pantalla, así de simple. Cada sonido es un mundo, domínalos. Dominarás el inglés si lo logras. Sigue repitiendo, sigue practicando porque eso te va a convertir en un verdadero maestro. Y cada vez con seguridad vas a poder sonar más natural. Sigue para más.